Il s'est ruiné pour barrer la route à son rival, mais sans succès. Voici l'histoire de François Ier et de son élection manquée. En 1515, François d'Angoulême accède au trône de France sous le nom de François Ier. Jeune et ambitieux, le nouveau roi rêve de marquer sa domination sur l'Europe et saisit toutes les occasions qui se présentent pour affirmer l'influence française. En 1519, l'empereur du Saint-Empire, Maximilien de Habsbourg, meurt des suites d'une violente diarrhée. À cette époque, le Saint-Empire romain germanique constitue l'une des puissances les plus importantes d'Europe. Composé de plusieurs États vassaux, l'Empire fonctionne comme une confédération. L'empereur est élu par les princes électeurs, qui représentent chaque État membre de l'Empire. Bien que l'empereur soit choisi à l'issue d'un vote, il appartient traditionnellement à la même famille que son prédécesseur. Le petit-fils de Maximilien, Charles Quint, est donc perçu comme l'héritier naturel. Ce dernier, qui est déjà roi d'Espagne et d'une partie de l'Italie, représente une sérieuse menace pour les ambitions de François Ier. Ainsi, contre toute attente, le roi de France fait savoir qu'il est candidat pour le trône impérial. Les 7 princes électeurs sont alors soudoyés par les candidats. Pour augmenter ses chances, François achète plusieurs électeurs, mais il commet l'erreur de leur verser l'argent avant l'élection. De son côté, Charles Quint achète les princes sous forme de contrat, qui stipule que la somme ne leur sera versée qu'après l'élection et la proclamation des résultats. Face à cette situation, la plupart des électeurs promettent de voter pour François, prennent son argent, mais votent finalement pour Charles, leur permettant ainsi de récupérer la double récompense et de s'enrichir sur le dos des 2 candidats. Ainsi, le 28 juin 1519, Charles est élu empereur, avec 100% des voix, puisque les 7 princes électeurs ont voté pour lui. La défaite est lourde pour le roi de France. Débute alors une longue rivalité entre les 2 hommes, qui va perdurer jusqu'à leur mort.